Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Енӗн наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑхпа тӗл пулса канӑҫ паман ыйтусене уҫӑмлатмалла. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем нарӑс уйӑхӗнче Шупашкарта 30 онлайн-тӗлпулу йӗркелӗҫ. Алӑпа тӗрленӗ ӗҫсем нумайрах пулмалла, вӗсемпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштармалла. Ҫак тӗллевпе пурӑннӑ Мария Симакова ҫинчен фильм ӳкернӗ. Куҫ чирӗсене вырӑнтах вӑхӑтра сиплеме амакран сыхланма та пулать. Чӑваш Енре куҫ пӳлӗмӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗнче тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетет, малашнехи тӗллевсене палӑртать. Олег Николаев ҫакнашкал калӑплӑ документпа пӗрремӗш хут паллаштарчӗ. Оперӑпа балет театрӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулӑва Чӑваш Ен Правительствин пайташӗсем, Патшалӑх Думин, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, предприятисемпе организацисен ертӳҫисем, общество деятелӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем тата ыттисем пухӑнчӗҫ. Театрӑн аслӑ пӳлӗмӗнче пухӑннӑ халӑха пандеми вӑхӑтӗнче йышӑннӑ йӗркепе пӗрре урлӑ вырнаҫтарса лартрӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем пресс-центрта ӗҫлерӗҫ. Унта вӗсене тӳлевсӗр Wi-Fi туса панӑччӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче YouTube-канал курма, наци тата тӑван радио хумӗсемпе итлеме май пулчӗ. Кӑҫалхи тепӗр ҫӗнӗлӗх QR-кодпа усӑ курса телефонранах сӑнама пулчӗ пулса иртнине. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси хӑйӗн сӑмахне Олег Николаев патшалӑх тата муниципалитетсен влаҫӗсен умӗнчи тӗп тӗллеве палӑртнинчен пуҫларӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлас енӗпе мӗнле ӗҫленине хакламалли индикаторсене Владимир Путин Президент йышӑнӑвӗсем палӑртаҫҫӗ. Вӗсене тӗпе хурса проекчӗсене хатӗрленӗ. Республика пӗлтӗр социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн 5 ҫуллӑх программине йышӑнса саккунпах ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑн пекех 2035-мӗш ҫулчченхи аталану стратегине палӑртнӑ. Ӗҫӗн уҫӑмлӑ планӗ пур, терӗ Олег Алексеевич. Вӗрентӳ тытӑмӗ ҫырура пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Пӗлтӗр республикӑра 7 ача сачӗ уҫнӑ. Кӑҫал тата тӑххӑрӑшӗ хута каймалла 1760 ача йышӑнмалӑх. Иртнӗ ҫул Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта Атӑлҫири чи пысӑк 1600 ача вӗренмелӗх шкул алӑкӗсене уҫнӑ. Кӑҫал Муркаш районӗнчи Кашмашра тата Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра ҫӗнӗ шкулсем хута каймалла. Ҫитес ҫул Шупашкарти Сад микрорайонра 1650 ача йышӑнмалӑх пысӑк шкул уҫӑлмалла. Университет, Лента, Радужный микрорайонсенче, Кӳкеҫре, Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ шкулсем тума пуҫлас тӗлӗшпе те пысӑк ӗҫ пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ҫак пирӗн вӗрентӳ сферине, вӗрентӳ сферири ыйтӑвсене тӗплӗ ҫакна чарӑнса тӑрса ҫутатса пани. Проблемӑсем пирки те, инфраструктура проблемисем, ҫӗнӗ шкулсем, ҫӗнӗ садиксем тӑвас пирки тата ҫак тӗллевсене кӗске вӑхӑтрах пурнӑҫлас пирки тата унсӑр пуҫне пахалӑхлӑ апат ҫитерме ҫак ӗҫе йӗркелес пирки лайӑх тӗплӗ каласа пачӗ. Кӗске вӑхӑтрах вӗренӳ пособийӗсен, чӑвашла вӗрентес вӗрентӳ пособийӗсен пирки тата ҫырса ачасене ачасем патне ҫитерес тесе тӑрӑшӑпӑр. Вӗрентекенӗн ҫурт-йӗрне лайӑхлатма мӗнле майсем пур? Ҫӗрпӳре 173-мӗш автобус маршрутне мӗншӗн пӗтернӗ? Пӗрлехи Раҫҫей партин регионти йышӑну уйрӑмне нумай ыйтупа шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ку эрнере вара ытларах сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннисем пулчӗҫ. Да-да-да, чем, скажите, пожалуйста, чем мы можем вам помочь? Хальхинче ҫынсене хумхантаракан ыйтусене «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Алена Аршинова уҫӑмлатрӗ. Усал чир алхаснӑ тапхӑрта волонтер центрӗсем ӗҫлени, вакцинацие пур ҫын та хутшӑнма пултарни, сипленмелли эмелсене ӑҫта, хӑҫан тата мӗнле илме пулни. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта унпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ытларах пуласси куҫ кӗрет. Унсӑр пуҫне шӑнкӑравлакансене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа, лабораторири хатӗр-хӗтӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те пулчӗҫ. Алена Игоревна вӑхӑтлӑх йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене те пулӑшма шантарчӗ. Сехет ҫурӑра вӑл тӑхӑр ҫынран шӑнкӑрав йышӑнчӗ. Ҫакӑн пек калаҫусем, тӗлпулусем кирлине, саккуна улӑштармалли пуҫарусем ытларах халӑхпа калаҫнӑ хыҫҫӑн пулнине палӑртрӗ депутат. Халӑха йышӑнасси малалла тӑсӑлать. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса е телефон урлӑ пулӗ вӑл. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем нарӑс уйӑхӗнче ҫакӑн евӗр калаҫӑва 30 хутчен йӗркелӗҫ. Муниципалитет пуҫлӑхӗсене халӑх суйлассине Чӑваш Республикинчи районпа хулара пурӑнакансем сӳтсе явма пуҫларӗҫ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен Общество палати ҫӗкленӗччӗ. Ун чухне ҫавра сӗтеле хутшӑннисем муниципалитетра пурӑнакансен шухӑшне те шута илмеллине палӑртрӗҫ. Район пуҫлӑхӗ тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикинчи кашни муниципалитетра икӗ ертӳҫӗ. Район пуҫлӑхӗсене вырӑнти депутатсен пухӑвӗнче суйлаҫҫӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхне ятарлӑ конкурс ирттерсе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ку йӗрке республикӑра 10 ҫул ытла ӗҫлет. Анчах та республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑшӗ мӗнле тивӗҫсем пурнӑҫланине, мӗншӗн пӗр муниципалитетра икӗ пуҫлӑх пулнине, Мӗншӗн вӗсене ҫав тӑрӑхра пурӑнакан ҫынсем суйламаннине халӗ те ӑнланмасть. Чӑваш Ен тӗп хулин урамӗсенче ирттернӗ ыйтӑм та ҫакна ҫирӗплетет. Ҫук, кирлӗ мар. Пӗрре ҫитет. Мӗншӗн шутлатӑр? Иккӗшӗ икӗ тӗрлӗ вӗсем. Пӗри ун пек, тепри кун пек. Рак ҫуккӑ. Пултӑр пӗр хуҫайӑн. Халӑх суйласан, наверное, вӗсем, может, ӑнланаҫҫӗ, что халӑх суйланӑ вӗсене. Может, ответственность больше пулать. Ҫавӑн пирки, наверное, кирлӗ вӑл, чтобы халӑх суйлатӑр. Халӑх нушине ӑнланаҫҫӗ пуль. Мӗн тума кирлӗ иккӗ? Икӗ ҫын кирлӗ мар ӗнтӗ унта. Пӗрре ҫитет пуль тесе шутлатӑп эп. Пӗр пуҫпа шухӑшласан пӗр ҫын ответственный, пӗр ҫын мӗнле калас, пӗр пуҫлӑх пулсан пӗтӗм ответственность ун ҫинче тӑрать, вӑл лайӑхрах пек туйӑнать. А иккӗн пулсан? Иккӗн шухӑшлама лайӑх-ха та, ответственность кам ҫинче ытларах тӑрать? Халӑх суйласан лайӑхрах пуль те ӗнтӗ. Мӗншӗн? Ну, халӑхшӑн ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Халӑхсен интересӗсене хӳтӗлеҫҫӗ пулсан, халӑх суйласан аванрах тесе шутлатӑп эп. Яваплӑхӗ те пысӑкрах пуль. Ну да, вӗсенчен ыйтмалла, халӑх ыйтма пултарать. Район пуҫлӑхӗ уставпа килӗшӳллӗн депутатсен пухӑвӗн ӗҫне ертсе пырать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ вара хуҫалӑх ыйтӑвӗсене татса парать. Анчах та чылай чухне вӗсен ӗҫне-хӗлне халӑх икӗ пая пайламасть те. Енчен те вӗсем иккӗшӗ те пуҫлӑх пулсан, эппин иккӗшӗн те пур ӗҫшӗн те яваплӑ пулмалла пек. Район администрацийӗн пуҫлӑхне ҫынсем сасӑласа суйласан Паллах, халӑх унран ҫирӗпрех ыйтма пултарӗччӗ. Улатӑр хулин общество канашӗн пайташӗсем ҫак ыйтӑва тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Хула аталанӑвне ямалли укҫана суйлава тӑкакламалла пулать, тет Евгений Таланов депутат. Анчах суйлав ирттерсен те суйланнӑ пуҫлӑх малтанхинчен витӗмлӗрех пуласси паллӑ мар. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – суйлама тивӗҫлисем ҫукки. Район пуҫлӑхӗ пулас текенӗн ертӳҫӗ опычӗ пулмаллах. Ҫакна пула хӑшӗн-пӗрин иккӗленӳ ҫуралать. Калӑпӑр, суйлав витӗр явапсӑр, ӗҫе тӗплӗн пӗлмен ҫын та килме пултарать. Ҫӳлтен лартни вара ӑста ҫын пулӗ, тет Улатӑр хулин общество канашӗн ертӳҫи Владимир Белоглазов. Улатӑр хула администрацийӗ пуҫлӑхӗ Сергей Лукишин пуҫару халӑхран тухнине палӑртрӗ. Эппин, ку мел чи тӗрӗсси тата чи саккунли. Пухӑннисем пӗр шухӑш патне ҫитеймерӗҫ-ха. Калаҫу вара хӗрӳ пулчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ыйтӑва кашни муниципалитетра сӳтсе явӗҫ. Чӑваш Ен строительство министерствин тата ытти яваплӑ органӗсен ертӳҫисем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ объектсене ҫитсе хваттерлӗ пулайманнисемпе, подрядчиксемпе тӗл пулаҫҫӗ. Кашни эрнекун ҫула тухнин, канашласа ӗҫленин пархатарӗ пурах. Иртнӗ ҫул чӑрмавлӑ нумай хутлӑ пурӑнмалли 13 ҫуртран виҫҫӗшӗнче ҫынсем хваттерлӗ пулнӑ. Пая кӗрсе улталаннисенчен 529-шӗ пӗлтӗр хваттер уҫҫи алла илнӗ. Вӗсен пурӑнмалли лаптӑкӗ 35 пине яхӑн тӑваткал метрпа танлашать. Республикӑри пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен фонда икӗ объекта куҫарнӑ. Иртнӗ ҫул ҫурла уйӑхӗнче Кратонстрой, юпа уйӑхӗнче Победа пӗрлешӳсене. Пая кӗрсе улталаннисене пулӑшакан фондсем республика тата ҫӗршыв шайӗнчисем пӗр-пӗринпе килӗшӳ тунӑ. Унта Алса пӗрлешӳ объектне туса пӗтересси пирки каланӑ. Ҫитес ҫул вӗҫӗнче ку ҫуртра ҫынсем пурӑнма пуҫламалла. Старко фирма тата Три Ас фирма пӗрлешӳсен ҫурчӗсен тӗлӗшӗпе кирлӗ хутсене пӗлтӗр федераци фондне ҫитернӗ. Раҫҫей шайӗнчен пулӑшу пулӗ-и е ҫук, ҫакна ҫитес вӑхӑтра сӑнав канашӗн ларӑвӗнче палӑртӗҫ. Чӑваш Енре ҫурт-йӗре мӗнле хӑпартнине правительство шайӗнче тишкерсе тӑраҫҫӗ. Чӑрмавлӑ ҫуртсен реестрне кӗнисен ҫул-йӗр карттине кашни виҫӗ уйӑхра ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма республикӑран 200 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те вӑрҫӑ ҫулӗсенче тылра тӑрӑшакансем ырми-канми вӑй хунӑ. Историксем палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫӗмӗрле ял ҫывӑхӗнче сӑнав пункчӗ те пулнӑ иккен. Кунта вӑрҫӑ ҫулӗсенчи, чикӗ чавнӑ вӑхӑтри хатӗр-хӗтӗрсем паянхи кун та тӗл пулаҫҫӗ. Шырав отрячӗсем тупнӑ хаклӑ тупра вырӑнти вулавӑш музейӗнче упранать. Сапер кӗреҫи, бомбӑсемпе снарядсенчен пытанмалли хӳтлӗхсем купаланӑ чух усӑ курнӑ ӗҫ хатӗрӗсем. Ҫак япаласене пӗтӗмпех шырав отрячӗсем тупнӑ. Районта вӗсем иккӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех паянхи кун ҫак тупрапа ыттисем те паллашма пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле ялӗнче кашни килӗре, ҫемьере ҫак ӗҫре хутшӑннӑ. Халӗ ҫавӑнта раскопка пырать. Ҫавӑнта экспонатсем нумай тупнӑ. Ҫав экспонатсене Ҫӗмӗрле ял вулав ҫуртне илсе килнӗ. Ҫавсене халалласа Ҫӗмӗрле ялӗнче музей уҫӑлнӑ. Вӗсемпе паллашма шкул ачисем, вулакансем, ялти ватӑсем интересленме ҫӳреҫҫӗ. Ӗмӗрне Ҫӗмӗрлере ирттернӗ Виктор Федеров та шырава пӗрре мар хутшӑннӑ. Сӑр чиккисене чавнӑ тапхӑрта вӑл ултӑ ҫулхи шӑпӑрлан пулнӑ пулин те ҫак кунсене аван астӑвать. Паянхи кун вара музей ӗҫӗнче хастар хутшӑнать. Саперный батальон пулса кунта. Вӗсен задача пулнӑ тумалла землянкӑсем. Землянкӑсене йывӑҫран крышине тунӑ ҫӳлтен. И каштасене, пӗренесене ҫакӑн пек скобасемпа ҫирӗплетнӗ ҫапса. Вот. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӑрҫӑ пулсассӑн, бомба ӳксессӗн, снаряд вӗҫсе килсессӗн хир пултӑр, ан землянка. Ҫавӑнпа ҫаксене ачасем тупса, поисковиксем тупса шкул ачисем ҫаксене илсе килчӗҫ. Ҫуллахи тапхӑр ҫитсен шырав ӗҫӗсем малалла тӑсӑлӗҫ. Музей татах та ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянланӗ. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ӗҫре паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсене республика тулашӗнче те чыслаҫҫӗ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансене асра тытса ирттерекен акци Питӗр хулине те ҫитрӗ. Унти йӑхташӑмӑрсем хӳтӗлев чикки чавнӑ вырӑнти тӑпра тултарнӑ ятарлӑ капсулӑна хула музейне пачӗҫ. Питӗрте Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене чысланӑ ҫулталӑк ҫак ӗҫ-пуҫран пуҫланчӗ. Музей ӗҫченӗсем вӑрҫӑ кӗрленӗ тата тӑшманран хӳтӗлеме хатӗрленнӗ тӑрӑхсенчи ҫӗре пӗр вырӑна пуҫтарма шутланӑ. Паттӑрлӑх ҫӗрӗ акцие чӑвашсемпе танах ыттисем те хутшӑннӑ. Часах хаяр ҫапӑҫусем пынӑ Крым ҫурутравӗнчи, ытти регионсенчи тӑпрана тултарнӑ капсулӑсем те музея килсе ҫитмелле. Паттӑрлӑх ҫӗрне упраса хӑварас тӗллевпе Питӗрти йӑхташӑмӑрсем Чечен Республики, Норвегипе Финлянди тӑрӑхӗсенчи ентешлӗхсемпе калаҫса татӑлса Чӑваш Енри паттӑрлӑх ҫӗрне ҫак вырӑнсене те илсе ҫитересшӗн. Сывӑ куҫ ҫивӗчлӗхӗ проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре куҫ пӳлӗмӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Тӑххӑрӑшӗнчен пӗри Канаш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Халиччен куҫ сывлӑхне районсенче пурӑнакансен тӗп хулана ҫитсе тӗрӗслеттермелле пулнӑ пулсассӑн халӗ вырӑнтах ку ыйтӑва татса пама пулать. Канашри медицина центрӗ паянхи кун тӗлне 11 000 те 650 ачан сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрать. 570-шӗн куҫ ҫивӗчлӗхӗ енӗпе йывӑрлӑхсем пур. Ҫакнашкал ҫӗнӗ йышши офтальмологи хатӗрӗпе тивӗҫтернӗрен ачасен куҫ чирӗсене вырӑнтах вӑхӑтра сиплеме, профилактика ӗҫӗсене пурнӑҫлама май пур. Ку вара чи кирли. Индилия Хусаинова кунта ывӑлӗпе килнӗ. Икӗ ҫул каялла арҫын ачан куҫӗсене операци тумалла пулса тухнӑ. Халиччен Шупашкара сипленме ҫӳренӗ пулсан текех ҫул ҫинче вӑхӑта ирттермелле мар, вырӑнтах сипленме пулать. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те куҫпа ҫыхӑннӑ чир-чӗре амбулатори шайӗнче сиплеме пултараҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисен куҫ ҫивӗчлӗхӗ ан чактӑр тесен тухтӑрсем ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнма, телевизорпа компьютер умӗнче ҫавӑн пекех телефонпа сахалтарах ларма сӗнеҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра час-часах пулмалла, хусканусем пирки манмалла мар. Апат рационне витаминсемпе пуянлатмалла, офтальмолог патне те ҫитсе килме тӑрӑшмалла. Кунашкал куҫ кабинечӗсем вара ҫитес виҫӗ ҫулта кашни районпа хуларах уҫма палӑртнӑ. Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ республикӑри паллӑ ҫынсем ҫинчен ярӑм хатӗрлет. Кӳкеҫри Бичурин тата паянхи самана музейре Мария Симакова тӗрӗ ӑстин пултарулӑхне уҫса паракан документлӑ фильмпа паллаштарчӗҫ. Мария Симаковӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан фильма кӑтартма Кӳкеҫри музее ахальтен суйласа илмен. Чӑваш тӗррипе пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтерме пултарнӑ ӑста Шупашкар районӗнче ҫуралнӑ. Ҫитменнине вӑл ку музейре чӑваш тӗрри курав залӗ уҫас ӗмӗтлӗ пулнӑ. Шел, кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче Мария Васильевнӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Кино пирки калар-ха вӑл, что кино снимать тӑваҫҫӗ тесе. Ну, эпир вообще шутламан, что ҫавӑн пек хуйхӑ пулса тухать тесе. Ӗненес килмест вӑл ҫукки пирки. Йывӑр унсӑр. Вӑл этот мана уже. Иккӗмӗш анне пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа йывӑр. Халь хӑйӗнсӗр пӑхма тивет ӗнтӗ. Атте, ну, хунь старик ман халь тоже чирлерӗ те больницӑра выртать. Вӑл та кураймасть-ха халь вакка. Ну, кайран кӑтартатпӑр эпир ӑна. Мария Васильевна пирки сӑмах пуҫарсан пурте вӑл ӗҫчен те пултаруллӑ, тарават пулнине калаҫҫӗ. Алькешри тӗрӗ фабрикинче ӗҫе пуҫӑнса вӑл РСФСР тава тивӗҫлӗ алӑ ӑсти пулса тӑни те ҫакна кӑтартать. Апаш тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ вӗт-ха вӑл. Хӑйӗн амӑшӗнчен юлнӑ, тӑлӑх юлнӑ. Ҫак Апаш тӑрӑхӗ вӑл ахаль тӑрӑх мар унта. Апаш тӗнче культури вырнаҫнӑ, археологическая культура. Унта, ман шутпа, ҫавӑн сывлӑшӗ ӑна ҫав пек вӑй парса тӑнӑ пуль. Тӗрӗ тӗнчине ура ярса пусакан вӑрттӑнлӑхсемпе те тӗл пулать. Мария Васильевна вара вӗсене пӗлсе хӑйӗн ӗҫӗнче те кӑтартса панӑ. Пӗр тикӗс шыв пек юхакан, ик енчен те пӗрешкел вырнаҫакан эрешсем унӑн ӗҫӗсене ҫапла хаклама пулать. Хӑш енче пиччен, хӑш енче тӳнтерӗ, ӑна уяма ҫук. Ун пек мастерсем чӑнах та Чӑваш Республикинче, наверное, сахалрах. Эп пурне те хисеплетӗп. Анчах та эп хамӑн тӑван пулнипе мар, эп ун ӗҫченӗпе тӗлӗнсе пӑхса тӑрап. Мӗншӗн тесессӗн ача чухне те пӑхаттӑмччӗ, ӳсерехпе те вӑл мӗнле ӗҫленине курнӑ. Эп ун пек темле тӑвас тесен те ман ун пек тӗрӗсем пулмастчӗҫ. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗсем паянхи кун та, ыран та тата малашне те ҫамрӑксем ҫак чӑваш алӑ тӗрӗне малалла та аталанса пырасса питӗ шанса тӑратӑп. Вӑл ҫакна ӗмӗтленнӗ. Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ «Сурпан пӗрле» акцие те хаваспах хутшӑннӑ Мария Симакова. Чӑваш тӗррине алӑпа шӑрҫаланӑ ӗҫсем нумайрах пулмалла, вӗсемпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштармалла. Ҫак тӗллевпе пурӑннӑ вӑл. Хальхи саманара хыпар ҫӑлкуҫӗсем чылай. Вӗсенчен чи анлӑ сарӑлни, паллах, интернет. Унпа кашни ҫын тенӗ пекех усӑ курать. Анчах та интернет уҫлӑхӗн усси кӑна мар, усалли те самай. Малашне сиен кӳрекен ҫӗршывшӑн, халӑхшӑн хӑрушӑ хыпаршӑн сайта тытса тӑракан явап тытӗ. Ку ҫӗнӗлӗх нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗчӗ. Интернет уҫлӑхӗнче эрех-сӑра, наркӑмӑш сутасси, пурнӑҫа татма йыхравлакан сайтсем тӗл пулаҫҫӗ. Паллах, вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва пысӑк сиен кӳреҫҫӗ. Роскомнадзор ӗҫченӗсем ҫавнашкал сайтсене суд йышӑнӑвӗсӗрех хупма пултараҫҫӗ. Сывлӑха тата ачасен аталанӑвне сиен кӳрекен хыпар вырнаҫтарнӑ сайтсем те ҫак шута кӗреҫҫӗ. Медицина справкисем, пӗлӳ илнӗ дипломсем, паспортсем, кирлӗ документлӑ пулас тесен нухрат кӑна кирлӗ-мӗн. Юлашки вӑхӑтра шӑпах суя документсем тума пулӑшакан сайтсем чылайланни куҫ кӗрет. Чӑваш Енре кӑна прокуратура ӗҫченӗсем 65 сайт ӗҫне вӑхӑтлӑха чарнӑ. Вӗсене ахальлӗн хупма пулмасть, суд йышӑнӑвӗ кирлӗ. Интернет уҫлӑхӗнче браконьерсем те мӗн кирлине тупаҫҫӗ. Сӑмахран, электричество хӑвачӗпе ӗҫлекен вӑлта. Ку сайтсене те суд йышӑнӑвӗпе хупаҫҫӗ. Экстремизм мелӗсене усӑ курма йыхравлакан сайтсен ӗҫ-хӗлне те чараҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнчи сиенлӗ хыпара пӗтерме кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Ҫавнашкал сайт куҫ тӗлне пулсан Роскомнадзора электронлӑ мелпе ҫыру ямалла. Сирӗн ҫырӑва пӑхса тухса хурав парӗҫ. Саккуна пӑсакансене административлӑ тата уголовлӑ яваплӑх тыттарӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви управленийӗн ӗҫченӗсем сӗтев илнӗ тӗслӗхе тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Канашри пӗрремӗш суд участокӗн миравай судйи тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Роза Габдуллова паллакан Алиевпа каварлӑ килӗшӳ туса Шупашкар хулинче пурӑнакан ҫынран ултавлӑ майпа 2 миллион та 850 000 тенкӗ илнӗ. Куншӑн вӑл ҫӗр лаптӑкӗсене пӗр категорирен теприне куҫарма шантарнӑ, анчах та хӑйӗн сӑмахне тытман. В июле 2018 года 2018-мӗш ҫулти утӑ уйӑхӗнче черетлӗ хут укҫа илнӗ май Роза Габдулловӑна Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Мари Республикинчи Аслӑ суд йышӑнӑвӗпе Канашри мировой судья пулнӑ Роза Габдулловӑна ҫичӗ ҫуллӑха юсанмалли колонире ирӗкрен хӑтарма тата 750 000 тенкӗлӗх штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне взятка илнӗ 2 миллион та 800 000 тенке конфискациленӗ. Чӑваш Ен прокуратури пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗрпӳ районӗнчи почта уйрӑмӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ 37-ри хӗрарӑм тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл почта укҫине 860 000 тенкӗне куҫарса янӑ тесе суя документсем хатӗрленӗ. Ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗрпӳ район сучӗ ку ӗҫе пӑхса тухмалла. Шупашкарта пӗрремӗш хут студентсен спорт каҫӗ фестиваль иртрӗ. Аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакан ҫамрӑксем тӳлевсӗрех конькипе ярӑнса вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерчӗҫ. Эстафетӑсенче хутшӑнса вӑй виҫрӗҫ, чи хастаррисене вара парнесемпе чысларӗҫ. Кирек епле ӗҫре те яланах хастар студентсемшӗн пултарулӑх кӑтартма черетлӗ ӑнӑҫлӑ самант. Спорт уявне Шупашкарти тӗрлӗрен аслӑ шкулта ӑс пухакансем хутшӑнчӗҫ. Пӗри конькипе ярӑнать, теприне эстафета килӗшет. Кашниех тулли кӑмӑл-туйӑмпа сывлӑхне ҫирӗплетме килнӗ. Пӗлтӗр ҫул студентсен спорт каҫӗ иртсе курнӑ Мускавра, Санкт-Петербургра, Хусанра, Екатеринбургра тата ытти пысӑк хуласенче. Ҫак ҫулта пирӗн енре эпир ирттеретпӗр пӗрремӗш хут. Ҫак каҫӑ пулӑшать студентсене спортпа паллашма. Спорт уявӗ пӗр-пӗринпе туслашма, спортпа ҫывӑхланма, сывӑ пурнӑҫ йӗрки пирки ытларах пӗлме май парать, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫитес ҫул та ҫак уява анлӑрах та калӑпӑшлӑрах паллӑ тума палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.